Башкортостандың Мин Илһөйәр төбәк йәмәгать оешмаһы итәкчесе урынбасары Рәйлә Камил кызы Вахитова һәм улар үткәргән викторина акцияларда әүдем катнашучы Стәрлетамак төзелеш һәм профессиональ технологиялар колледжы укытучысы Гөлшат Рәмил кызы Тимофеева. Хәерле иртә, һаумыһығыҙ. Нисек килеп еттегеҙ Стәрлетамактан? Ой, бик яҡшы килеп киттек, Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр, ярай. Мин Илһөйәр йәмәгать оешмаһы бына был инде нимәне аңлата һәм ниндәй эштәр башҡара, шулар тураһында һөйләп үтһәгеҙ ине. Әлбиттә, ул инде Мин Илһөйәр дигән исеме үк нимә тураһында барған мәғәнәле, әммә бына эштәрегеҙҙең төп башҡарған эштәрегеҙ тураһында һөйләп үтһәгеҙ ине һәм уның тарихын. Иң тәүҙә мин шуны әйтәһем килә. Беҙҙең был йәш ойошма бит инде Мин Илһөйәр төбәк йәмәғәт ойошмаһы. Ул 2015 йылдың ғинуар айында ойоштырылды. Һәм был ойошманың барлыҡҡа килеүенә, әлбиттә, Рәсәй геройҙары ассоциацияһының ярҙамы бик ҙур булды. Әлбиттә, республика етәкселе хупланы был беҙҙең йүнәлеште. Эштәребеҙҙе беҙ алып барабыҙ, мәҫәлән, спорт йүнәлеше буйынса мәҙәниәт һәм мәғариф йүнәлешендә беҙ үҙебеҙҙең республика министрлыҡтары, мәктәптәр менән, шул уҡ ваҡытта коррекцион мәктәптәр һәм яңы мәктәптәр, яңы уҡытыу программалары белән эшләгән мәктәптәр менән бик әүҙем эшләйбеҙ. Элек-электән бит инде беҙҙә бына мәғариф дип әйтәбеҙ, элек-электән халыҡта ла мәғрифәтселек киң йәйелдерелгән булған. Ул беҙҙең сәсәндәр ваҡытында уҡ бит инде. Ә бына йәмәғәт ойошмаларының төп асылы, төп функцияһы, мин әйтәһем килә, ул бына төрлө категория граждандар менән эшләү. Беҙҙең тулыһынса әйткәндә, Мин Илһөйәр төбәк йәмәғәт ойошмаһы граждандарҙы патриотик рухта тәрбиәләү буйынса инде. Бына төрлө йүнәлештә эштәр алып барыуын, әлбиттә, беҙҙең өсөн дә уңайлы, сөнки шәхесте төрлө яҡтан камиллаштырырға кәрәк. Улар иң тәүҙә тәрбиәне ғаиләлә ала бит инде. Шунан балалар баҡсаһында, унан мәктәптә. Бар балалар, ҡайһылары, мәҫәлән, бик актив балалар, хәҙер ҡайһы берҙә гиперактив балалар, әүҙем балалар тип әйтәбеҙ бит инде. Ләкин улар ҡайһы берҙә бына ныҡышмалы түгелме, йәки улар был йүнәлешкә иғтибар итмәйме? Беҙ мәктәптәрҙә уҡытыусылар аша һәм тәрбиәселәр аша, мәктәп директорҙары аша эҙләп табабыҙ ҙа, уларға мөрәжәғәт итәбеҙ һәм үҙебеҙҙең төрлө акцияларға, конкурстарға йәлеп итәбеҙ инде. Беҙҙең өсөн, мәҫәлән, ул мәктәп уҡыусылары ғына түгел, ә бөгөнгө йәш быуынды бына оло быуын менән бер улар аша тәрбиәләү, уларҙың туплаған тәжрибәһен ҡулланыу. Улар беҙҙең ветерандарыбыҙ, һуғыш ветерандары, хеҙмәт ветерандары бит инде. Унан һуң тормошта ҙур уңыштарға өлгәшкән шәхестәр, беҙ улар белән таныштырабыҙ, конкурстар үткәрәбеҙ, ул конкурстар үтә инде. Беҙҙең республика кимәлендә лә һәм бына былтырғы 2016 йылдан башлап минең ғаиләм ҡомартҡыһы тигән бөтөн Рәсәй конкурсында беҙҙе региональ оператор итеп, төбәк оператор итеп саҡырҙылар инде. Аңлашылды. Шундай, беҙ шундай бик фәһемле, кәрәкле эш алып барабыҙ дип иҫәпләйбеҙ. Бына Гөлшат Рәмил ҡыҙына ла һорау бары. Гөлшат Рәмил, ә һеҙ ошо ойошмаға нисек килеп эләктегеҙ? Яңылыш ҡына килеп эләктем. Интернет селтәрендә балалар менән төрлө информациялар эҙләйбеҙ бит, мәғлүмәттәр. Шайморатов генерал тураһында таптыҡ бит инде. Һәм шул ваҡытта эшләгән ваҡытыбыҙҙа конкурс викторинаға тап булдыҡ бит инде. Шул конкурска әҙерләнгән ваҡытта бик күп балдар йыйып ташланыҡ. Шунда барып эләктек, беҙҙе саҡырҙылар. Һеҙҙе балаларығыҙ менән саҡырҙылармы, уҡыусыларығыҙ менән әҙерләндегеҙ? Был юлы үҙем генә ҡатнаштым. Быға тиклем балалар менән ҡатнашҡан инек. Башҡа конкурстар. Башҡа конкурстарҙа. Ә нисегерәк килеп сыҡты ул? Бар һорауҙарға ла дөрөҫ яуап бирҙегеҙме? Ниндәйерәк шарттар ине, талаптар ине унда? Шарттар бик ҡатмарлы ине. Конкурс һорауҙары ҡыйын булды, ләкин беҙ үҙем ултырып эҙләндем, ҡараным, уҡыным, бик күп яңы мәғлүмәттәр үҙем өсөн таптым. Һәм дә бик күп бал йыйып ташланым инде. Уҡытыусы кеше шулай булырға тейештер, өлгө күрһәтергә. Балаларға үҙем өлгө күрһәтмәйенсә, мин нисек инде уҡытырға... Бына әйтегеҙ әле, беҙ йәмәғәт ойошмалары ғына беҙҙең йәштәрҙе, йәш быуынды тәрбиәләргә тейешме? Йәмәғәт ойошмалары менән дәүләт кимәлендә ниндәйҙер эштәр алып барыламы, патриотик тәрбиәләү буйынса? Ул берлектә алып барыламы? Һәм ниндәйҙер закондар сығарыламы? Әлбиттә.
Безнең бына юнәлеште үзебезнең асыклагас та уставыбызды беркеттек бит инде юстиция министрлыгында һәм бына бөтен министрлыктарга хәбәр иттек, республика хөкүмәтенә хәбәр иттек бит инде, уларның менән килешү алдык. Бына ошо юнәлештә без эшебезне алып барасакбыз дип инде. Бу бына яшьләр сәясәте һәм спорт буенча министрлык белән бик тыгыз эшләйбез. Мәгариф министрлыгы белән безнең яшьләрне тәрбияләү буенча, мәсәлән, 2016 елдан 2020 елга тиклем патриотик рухта тәрбияләү программаһы эшләй. 15 елда ошо программаны безнең төп юнәлешебез итеп алдык инде һәм бына үлемһез полк, уга тиклем 9 майга еңү көненә арнап үткәрдек бит инде. Уга тиклем без менә мине патриоттар һәрбер гаиләлә минең шәҗәрәм дигән зур конкурстан башлап ебәрдек. Был конкурсыбызны без 2015 елның декабрендә үткәрдек. 2 ай тирәһе эштәр йыйдык инде һәм безнең 59 район каланнан 300 безнең конкурсантыбыз катнашты инде. Һәм иң-иңдәрдә хайлап алып без бына Башкортстан концерт залында финал үткәрдек. Без менә конкурсларда яки акцияларда үткәрһәк, уларның йогымтаһын мотлак эшләйбез. Чөнки безгә бына ошондай әүдем балаларды, әүдем укытучыларды, әүдем шәхестәрне, гражданнарны без үзебезнең җәмгыятьтә күрһәтергә тиешбез. Кайбер менә әйтә биргә инде тәүдәге башлап киткәндә эфирдагы тапшыруда инде. Бына кайбер балаларның бәлки уның куркыбрак торадыр, яки ата-әсәһенең вакыты җитмәйдер, кыюлык җитмәйдер. Ул шул хәтлек, ул коридорда йөгереп йөри. Ул спорт үзенең һәләтен күрһәтә, теремек үзе. Бына уның бит иҗат һәләтен, фикерләү һәләтен дә үстерергә ярдәм итәргә кирәк. Без Аның өчен нимә эшләр кирәк? Бына патриотик илһөрлекте тәрбияләүдә иң беренче нимә булырга тиеш? Һәм әлбәттә менә без үзебезнең тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итәбез. Әгәр сезнең һорауларыгыз булһа, кәңәшләрегез булһа, рәхим итеп шалтыратыгыз. Безнең телефон һандары үзгәрешһез 95-90. Бына ошондый юнәлештә алып бару өчен ошо оешманың үзендә илһөрләр тупланган дип әйтәһем килә инде. Иң беренче өлгө булыр да. Өлгө булырлык. Һәр кемдең үзенең тәҗрибәһе бар. Кемдер спорт өлкәһендә тренер бит инде. Кемдер, мәсәлән, мәдәният өлкәһендә анда концертлар оештырырга яки анда билдәле безнең артистларыбызны йыйырга ярдәм итә бит инде. Мин үзем күбрәк мәгариф өлкәһендә булгас, мәсәлән, элекке эшләрем буенча ла тупланган тәҗрибәмне кулланам бит инде. Һәм бу безнең бына ошондай шәхестәр йыелып бер юнәлештә дәррәү бер гаилә һәм эш алып барулары ул отышлы гына инде. Без менә кайберәүләр уйлыйлар, хәзерге заманда конкурентлык көчле бит инде. Без менә ошо министрлыктарга, мәктәптәргә без ярдәм йөзеннән эштә алып барабыз. Һәм кайберәүләр безгә хатта төрле теге сетрикле һораулар да биреп карыйлар бит инде. Юк, без үзебезнең юлдан тайпылмайбыз. Без балалар менән, ветерандар белән эшләйбез дип. Бик матур эш алып бараһыгыз. Гөлшат Рәмил кызы, һезнең бына мәктәптә илһөрлек Гомумән истәр тамакта. тәрбияләйдәрме балаларда? Әлбәттә, безнең бик күп илһөергә кагылышлы конкурслар үтәрәләр, фестивальләр үткәрәбез бит инде. Балалар йыр ятлай, үзара ярышып сыгыш яһайлар. Һәм дә тырышабыз инде, чөнки иң тәүдә патриотлык тойгыһы, илһөерлек тойгыһы балаларда булырга тиеш. Чөнки безгә илебезне күтәрергә кирәк, телебезне күтәрергә кирәк, шуңа тарихты белергә кирәк. Без өйрәтмәһә кем өйрәтә аларга? Бына без элек без бит инде Советтар Союзында туып үскән балаларбыз. Элек бына Салават Фатхетдинов бер интервьюһында ла әйтте бит, элек армияга бармай калу оят була торганы. Хурлык ханалды. Хәзер армиянан касып калу зур горурлык ханала. Хәзер яңынан модага ингән диләр. Хәзер инде әлбәттә безнең армиябыздан гына патриотик безнең тәрбияле көсәйде, шуңа күрә хәзер армияга бик теләп баручылар бар. Шуңа күрә без әлбәттә үзебезнең яшьләребезне, илебезне хаклау буенча ла, шулай тарихыбызны белү буенча ла тәрбия эш алып барырга тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, без һәр вакыттагыса тура эфирда эшләйбез. Һез үзегезнең укучыларыгызны, балаларыгызны илһөерлек рухында тәрбияләйһегезме? Әйдәгез, ошо хакта без әңгәмәләшәбез. Безгә шылтыратыгыз, телефон һандары үзгәрешһез 295-92-72. Без темабызда дәвам итәйек. Гөлшат Рәмил кызы, һезгә әйтеп, һездән һорап киттек бит инде. Һез иң беренче үзегез викторинада катнашканһыгыз, хәзер балаларыгызны ылыктыраһызмы, укучыларыгызны? Әлбәттә ылыктырабыз. Тагын 2 конкурс бар әле безнең алда. Бу безнең гаилә, безнең кумарткаһы һәм дә шәҗәрә.
Әлеге әҙерләйбез, сроктар бар бит әле. Шуға килербез әле, Алла бирһә, тагын һеҙгә лә килербез әле. Беҙҙең студияға шылтыратыуҙар бар. Рәхим итегеҙ. Хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә, республика программаһын алып барыусы Рәсүл Ҡарабулатов һәм Ишкина Һылыу, ҡатнашыусылар, һеҙгә ҙур рәхмәт, һеҙҙең тапшырыуығыҙҙы һәр ваҡыт ҡарап барам һәм бик иғтибарлымын. Мына бөгөн бик матур тема күтәргәнһегеҙ, илһөйәрлек темаһы. Мин үҙ ғүмерем буйына педагогия хеҙмәтендә хеҙмәт иттем, гимназия директоры булдым. Бына минең шундай теләгем бар. Илһөйәрлек темаһы ул һәр бер мәктәптә башлана. Сөнки һәр мәктәптең үҙенең тарихы бар. Ул тарихын балаларға еткерергә кәрәк. Унда эшләп киткән ветерандар бар. Ул ветерандарҙың биографияларын һөйләп, уларҙың мәктәп өсөн күпме көс һалғандарын әйтеү. Бына былар да балаларға илһөйәрлек тәрбиәләй. Сөнки илһөйәрлек ул үҙеңдең йәшәгән төбәгеңдән башлана. Мин шуны еткерермен. Интернет аша гына, әлбиттә, ул илһөйәрлек темаһын алып барырға була. Унда күпме һорауҙарға яуап та бирергә була. Мына Рәсүл Ҡарабулатов тура һорау бирҙе. Уға ҡарата закондар бармы ти? Уға ҡарата бына ҡоро һүҙ менән генә ҡалырлыҡ булмаһын тигән теләк еткерҙе ул. Мин дә шуға ҡушылам. Ысынлап та ул ҡоро һүҙҙә генә булмаһын. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы хәҙерге балаларҙа бына был тема ул өстән-мөстәнерәк кенә бара башланы. Шуның өсөн минең теләгем киләсәктә мәктәптән, үҙенең уҡыған төбәгенән, уҡыған еренән, йәшәгән еренән башланһын тип. Рәхмәт. Бик матур теләктәр яңғыраны. Һеҙ ҙә хуплайһығыҙҙыр, әлбиттә. Ғүмер буйы уҡытҡан, ғүмер буйы балалар тәрбиәләгән кешенең һүҙҙәре был. Изге һүҙҙәре. Әлбиттә, мин педагог булараҡ уның менән тулыһынса килешәм. Бына мин билдәле шәхес Виссарион Белинскийҙың ниндәй генә илһөйәрлек булһа ла, ул тик уны эш менән генә дәлилләп була дип әйткән бит инде. Уның да һүҙҙәрен беҙ мына үҙебеҙгә эпиграф итеп алғанбыҙ бит инде. Бына ошо балалар үҙҙәренең, ғаиләләренең тарихын, шәхестәрен өйрәнеп ғорурланмайынса, ул әлбиттә илһөйәрлек, илде һаҡлау кимәленә күтәрелгән ҙур шәхес була алмай. Ул иң тәүҙә ғаиләһендә ошо илһөйәрлекте аңларға тейеш. Илде, ватанды һаҡлау өсөн. Рәхмәт. Бына һеҙ Инде рәхмәт шул был шылтыратыуҙарына. Әлбиттә, минең дә фекерем бар. Бөтә нәмә ғаиләнән башлана. Ояһында нимә күрә, осҡанында ла шул була. Беҙ уҡытыусылар шуны тик тартып, нисегенде Дөрөҫ юҫыҡҡа ебәреп, дөрөҫ юлға һалып, балаларҙы тәрбиәләргә тырышабыҙ. Беҙ уҡытыусылар үҙебеҙҙең хәлдән килгәнсе барлыҡ нәмәне эшләйбеҙ. Ата-әсәнең дә ярҙамы булырға тейештер тип уйлайым. Бына был ойошма, бына яңыраҡ ҡына быйыл, тип әйтәйек, быйыл һеҙҙең юҫыҡ эшләүегеҙҙең йүнәлеше Шайморатов генерал буйынса булды, шулай бит? Беҙ 2016 йылдың октябрендә иғлан иттек. Сөнки декабр айында бит инде Башҡорт кавалерия дивизияһының ойошторолоуына 75 йыл тулды. Шуға арнап 16 йылдың 1 декабрынан акция иғлан иттек һәм мәктәптәрҙе саҡырҙыҡ бит инде, хаттар ебәрҙек. Бына беҙҙең Өфө ҡалаһынан 147-нсе мәктәп етәкселегенә беҙ рәхмәтлебеҙ. Улар һәр бер беҙҙең сараларыбыҙҙа ҡатнашалар һәм әүҙем ҡатнашалар. Ундайҙар бик күптәр. Бына Бөрйән районынан, Йәнсура районынан киләләр, Стәрлетамаҡ ҡалаһынан, Өфө ҡалаһынан бик күптәр ҡатнашалар. Был шатлыҡлы күренеш. Сөнки беҙ ошо республика кимәлендә үҙенең һәләтен күрһәткән балаларҙы Мәскәүҙәге бөтә Рәсәй конкурстарына тәҡдим итәбеҙ. Сөнки беҙҙе Рәсәй кимәлендә беләләр һәм беҙгә төрлө һорауҙар менән мөрәжәғәт итәләр инде. Беҙ иң яҡшы эштәрҙе. Бына былтырғы беҙҙең эшебеҙ, бер ҡыҙыбыҙҙың Дүртөйлө районынан Назар Наджми исемендәге Башҡорт гимназияһынан Сәғәдәт исемле Ғалимова ҡыҙыҡайыбыҙ былтыр статуэтка менән сертификат алып ҡайтты. Уның ижади эше
эҙләнеү эше, презентацияһы беҙҙең үҙәк музейҙа һаҡлана. Бөйөк Ватан һуғышы музейына күргәҙмәгә ҡуйылды һәм ул уның архивында һаҡланасаҡ. Рәхмәт, Рәйлә Рәйлә Камил Камил рәхмәт һеҙгә, Гөлшат Рәмил һеҙгә йыраҡ араларҙа яҡын итеп килгәнегеҙ өсөн рәхмәт. Илһөйәр балаларығыҙ тағы ла күп булһын. Һеҙҙең Киләсәктә буындарыбыҙҙы тәрбиәләргә, патриотик рухта. Викторина акцияларҙа күберәк ҡатнашһындар. Һеҙҙең менән әңгәмәгә бүленгән ваҡытыбыҙ аҙағына ла яҡынлашты. Һеҙгә уңыштар теләп хушлашабыҙ. Хәҙер иһә хәбәрҙәрҙең сираттағы сығарылышы.